Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Hók faito no der. Ar hók dese loibolla buli ore dese tagot ókkol dile. Tagot loi baade yó hók dese no lode yíanor sabut adde dolil. Aziya onorar muntu pec gora zaibo báiyain. Toi mamala óiye de honnán hoile, zibá uggúa de asé, e maze hále onora añára social media r maze fúnnilam, DG5, National Defense Army buli hoiyóre uggúa muhajor camp ot asé de, ki nam buli hoó, lanne camp ókkol. Ar baáre zedún de asé, Rohingyalla ham goródde, NGO boniyóre, Europe ot uikká uikká, ín óite beggún miliyóre, íba banaiyé hoódde héndilla ekkán onora añára hóbor failam. Toi yían hákikot no bái, yían héndilla no. Hákikot aijja de asé onorar muntu zanai diya zaibo. Toi íba de asé, DG5 National Defense Army híba banaiyé de íba uggúa Rengunottú. Íba uggúa, ki nam buli hoó, nam dóra no zar. Íba uggúa añára Arkani Musolman. Añára Busidongor uggúa bái. 30 bosór foijjonto aijja Bormar military r fúañti minnot goródde, Miyonlan terar fúañti héndilla uggúa murubbi. Íba minnot goríyore, íba kucíc goríyore de asé ki nam buli hoó, e ham yíanore de asé miyontu ainné. Toi hon tarikot ainné de hoile, ze tarikor maze de asé, Mog bagiye 14wán cóorore kobza gorí féille, bana de asé, e Aikkaf, Kiyopru, Mirgum tinnán asé, pura Arkanor maze. Hé thaimor maze de asé, Miyonlan de asé, e Rohingyar zibá uggúa murubbi hoó DG5 or girós nam yían ítara diyé de báiyain. Ín baáror manúic loi honó massai, baáror manúic loi honó ekkán kiccú nái. Tóile de asé ibáye ki nam buli hoó, tuáñra Rohingya koumor hók, tuáñra logói Miyonlan de asé íbare héndilla ekkán mocuwara diyé. Toi uottú modot lagilé yó modot lo, fanittú modot lagilé yó lo, loçí sura zedún lage hédun lo. Mohor Bormar military Arkanor maze lorai no goríbo. Tuáñra Rohingyar military re tuáñra ki nam buli hoó bagi loi lorai gorí, tuáñrar hók tuáñra lo. Eén hoiyóre íbare de asé zimma yían diyé, murubbi íbare. Toi zimma yían donor baade asé, ki nam buli hoó, íbaye zodi Arkanor bútore, ki nam buli hoó, héndilla ARSA loiyóre de asé zugazug goijjé óibo. Mor kiyólla ARSA de asé tarár bútore no gole, kiyólla Borma loi baza asé de hétolla. Toi lekin Rohingyar koumor bazaror maze aijja 2016 lóti aijja foijjonto, ARSA hoó de íba Bormar agent, eén hoiyé de Bormar agent honnúa hoó de yían aijja onorare sáf sutura goríyore clear gorí diya zar báiyain. Onora bála gorí gur fikir gorí fúniba, clip ekkána gorí, hotá lamba de hétolla buli, ekkána gorí lamba óibo de hoó de. Tóile báiyain, ARSA zeto íba loi no mile, ki nam buli hoó, zibá murubbi asé DG5 or, kiyólla íba Bormar military torfóttu aiccé de offer. Tóile de asé ki nam buli hoó, ítara de asé, e Bormar murubbi, Rohingya murubbi íba de asé, Miyonlan or torfóttu zibá asé, íba de asé, mani dóro, e baáre activist ókkol loiyóre kissú mocuwara goijjé, rasta yían faiyé de. Toi íba hoó de, zedún zinis lage, hédun zinis Arkanor maze aññí diyum. Íbar hotá óilde murubbi íbaye dibo, uoror modot ó dibo, plane loi, navy r modot ó dibo, midir modot ó dibo. Toi mutamuti Rohingya koumor hókkan loi felon, manúiccún de asé wapes baáttu gola felon. Héndilla yá mamala. Toi hé hísabe uore de asé ki nam buli hoó, íbaye zugazug goijjé, héndilla daktor Inun loi zugazug goijjé, héndilla de asé Kukulen loi zugazug goijjé, héndilla de asé ki nam buli hoó, Mastor Ayub loi zugazug goijjé, Dil Mamon loi zugazug goijjé. Toi aró asé, Fohalir de asé, uggúa héndilla Islam buli hoó, onora siniba, sine de báiyain ókkole, íba loi yó zugazug goijjé. Toi zugazug gorí baade asé, Miyonlan de asé, ki nam buli hoó, Sheikh Hasinare hoiyé. Toi Sheikh Hasinare hoi baade de asé murubbi íba de asé Dhaka aiccé. Toi Dhaka ai baade de asé ki nam buli hoó, aiyóre de asé, ki nam buli hoó, Dhahattú DG5 hoó de, Bangladecór DG5 e de asé, ekkua de murubbi ibáre loiyóre kemot aigiyói. Hotá gom gorí kéyal goijjó báiye. Kemot ai baade, ki nam buli hoó, Nobi Sonor góror mazé borók di. Héçe añárar Dattor Yunus aiccé, Dattor Yunusor zamaiya aiccé, Kukulen ó giyé. Ín ítara hoibáre manúic ibáre ítara beggúne siniya. Toi edin dikki diri beggúne, Kukulen ó giyé, baade mastor Ayub ó aiccé, Dil Mahamud ó giyé. Toi tará zedún de asé, Lana Kemp Bangladecór zaga mazé Rohingya ókkol asé, ín beggún giyé, zedún asé ítara héçe giyé. Toi zaiyóre tará uggúa ki nam buli ítara hoódde, endilla zodi tuáñra saman di faro de óile, zedún manúic lage hédun añára diyum. Eén hoiyóre, e murubbi íba loiyóre de asé, nam no hoibar mana hísabe hoi no fari dua. Murubbi íba loiyóre de asé, te tará wada ada goijjé, e DG5 ó fúañti asé, mitin or mazé. Mani bodyguard hísabe DG5 ó asé, íbar bodyguard diya foribó. Íba to hono cúro manúic no. Tóile baade asé, tóile thík asé. Tóile Dattor Yunus loi, Dattor Yunusor zamai loiyóre, accá mazé fuain di faron, fonná foribólla filor mazé. Tóile Mongdure de asé kobza goron, zimma loiyé, Kukulen, baade Ayub, baade asé ki nam buli hoó, Dil Mahamud. Toi Dil Mahamud de asé gaib goríbo maincóre. Endilla uggúa tarár bútore ettefak óiye. Ettefak ói baade íba murubbi íba de Rengun giyói. Dhahattú Rengun giyói. Baade asé Dattor Yunuse de asé manúic di faribó buli hoiyé de, un di no fare. Tura mura diyé. Foicá yó lor utarattu. Utara, itara ekulori ne, unde Bormar dóñr óiye de manúic, tarár dil to sáda sida. Buzí faijjó né ya? Toi itara manúic dile yó foicá lor. Beggún foicá, foicá sára hái no marer. Foicá utara der, utara hono Rohingya pablik ottu foicá no lor. Gom gorí kéyal goijjó hotá. Toi baade asé, Dattor Yunus uikká manúic don, zaáñs ókkol aiyé, zaáñsor mazé guñça de asé, bout tiya hóros ói zagói, ere tura mura manúic diyé ar di no fare. Toi eda hottí de asé ki nam buli hoó, Dil Mahamud goille. Toi Dil Mahamud zeto goille, Dil Mahamudor wada aiccé de ki Mongdu kamel lifilon. Natega ŋá ziyán asé, yíanor mazé zedún doulot asé, iín ó beggún Rohingyar átor mazé kobza gorí felon. Baade asé Mongdure de asé ki nam buli hoó, sóoli rakón. Mongduttu de asé Natega ŋáre bútore loiyóre, baade asé Mongdur uttore doine de asé Rohingya kume kobza gorí felon. Héçe de asé ki nam buli hoó, zedún modot, uoror modot lage, pelinor modot lage, iín di, Mog bagire niyala di Mongdure de asé átot lon. Pelain accíl de íba yá. Toi íba ói baade ze tarikor mazé Dil Mahamud góille goi, fuain suain loiyóre góille goi. Tóile DG5 or murubbiye 400 lóti háta holom diyé. Éçe Arusur fuain ó asé, Nobi Sonor fuain ó asé, baade asé hár appuer fuain ókkol asé yá. Dil Mahamud giyé, Dil Mahamud zimma. Toi Dil Mahamud de uggúa dalal, Bormar dalal, Natega ŋár mazé ki nam buli hoó, zibá boro asé. Toi íba de asé ki nam buli hoó, óde Dil Mahamud loi forisoy óiye. Te éçe eggúa de asé ki nam buli hoó de, eggúa, ki nam buli hoó, Natega ŋár bútore éçe hono Borma no accíl, óde Rohingyar fuain ókkol accíl, Buzidongor zin accíl, ekule faraiyé tarár manúic. Baade Saad hoó de eggúa fua accíl, íte zimmadar accíl. Natega ŋár mazé eggúa Borma accíl zimmadar. Toi iíne gaib goríyore mutamuti Mongdure kobza gorí félli. Toi Rohingyar átor mazé Mongdure di félli yá. Tóile 400 ki nam buli hoó, ki goijjé, 400 háta holom Dil Mahamudore gosái diyé, 400 óile óibo buli hoiyé kobza goitté. Mongdure kobza gorá foredde. Tóile Mongdure kobza goijjé. Onora deikkó. Arusur fuain buli hoiyé dibe, Arusur fuain Dil Mahamud héçe yá ek lombor zimmadar óiye de Dil Mahamud. Toi baade Natega ŋár mazé ebela 24 gónta Dil Mahamud fori táke. Toi Natega ŋár mazé zibá Borma zimmadar zibá thaimmo asé, boro zibá asé, ítattu hodún cúnar fath asé, 525 cán. Íte keén keén gorí Dil Mahamud keén keén gorí ere góli 525 cán fath ítare biccácor uore bisi bola di félli. Buijjó né? Di baade íte bisi buli hoi mal ói li félli. Loi baade ki goijjé? Ebela tattú de asé, guñça de asé, Mongdure de asé, óde Mog bagire golai di, ítattu ikká niyoli zaibálla gorí endilla pelain ókkol gorí félli. Pelain gorí félli hone Dil Mahamude. Saiya, ki kuumore bálai gorér né, ki kuumore burai gorér? Onora iín gom gorí kéyal goijjó báiyain, e lofzó misá hotá hoilé Allaré zuab diya foribó iín. Ano Dil Mahamudottú fusár goró, ano Kokulinottú fusár goró, Dattor Yunusottú fusár goró, Ayubottú fusár goró, Nobi Sinnattú fusár goró. Iín e lofzó misá hotá no. Toi baade ki goijjé ítara? Uba zibá murubbi asé, íba de Rengun táke bái, íba 24 gónta duñra duñrir mazé íba. Pelin lagile pelin ai aiyóre marer thaime thaime dese nasega ngam moze bagi ókkolore marer, onora hoi faro. Itara dese Mondure kobza gori felle, Mondure kobza gori ba Mondure dóri raikké. To Mondur moze ki goijje? Dil Muhammode ki goijje? Fuainore isara gori diye. Zedún añára Rohingyar foisa ola ókkol cúna zoma raikké, cúna hári loi feler. Inde Dil Muhammode beggúne hoi fare, ite de zane hattú hondilla foisa asé, hattú hondilla rufa asé, hattú hondilla cúna asé, beggún zane, beggún dahati gora cúru goijje. Tara to daibolla mone óiye diya, Mog bagire asté gori matá ere gosai di buli bolla. Buijjó na? Toi ba asé ki nam bole ho, last moze asé Mondure saf gori sulai felle. Sulai ere manúic bordac gori no fari beggún doriya hañsat aiyé. Doriya hañsat aiccé mottor ontu Mog bagire isara gori ere bembini di farai ere mari ere añára ma boin ókkol beggún balussor ma mari felle. Onora dekó, in hon goijje Dil Muhammode gorot di beggún. Ontu de ze uba bela uba ozon gori bolla buri ere, nasega ngam moze ki nam bole, saatore de asé, Dil Muhammode de asé, fitina ekkan lagai diyore, ere dui tin zon mari felle, saatore de fuañti mari felle. Hone Dil Muhammode mara bai de. Mari baade asé, u cúnar tiya uba de asé, ozon gori feli bolla, ontu de asé, ki nam bole ho, manúic in niyoli giyói. Baade fuain hodún, baade ar unore bodoli feli fuain ar hodún diye. Entu kemotte ar hodún loi zai diye. Ine mari uda no zane. Betala fuain hodún di bori. Baade ontu de asé bagire telifon gori diye Dil Muhammode, aiyóre de asé nasega ngari oli felle, eta hotte de asé Mondu anire di, utara 400 di di hín loiyóre de asé, ki nam bole ho, dahati dahati goriyóre beggún diya moza aiyé goi. To in Dil Muhammode luksan goijje de no niki? Naki no ho, onora ho. Buijjó na? Ehón dattori nusuye beimani goijje, itara loi. Ki nam bole ho, tarare, tarattú de uggúa zurai uda no fare. Tóile Bormaye modot gorók, zene bok, Bormaye modot gorók, murubbi ubaye modot gorók, Rohingya ibaye modot gorí tarare de asé saman di de no ni. Añí suni suni ducót loi de inore hoidde, saman di de no ni, kobza goríballa. Kobza no gorí dahati kela goijje, dahati goijje, goijje, baade asté gorí Mog bagire gosá di kela de aiccé. Baade tara iya nasega ngamo zedún dolot asé, hín beggún de asé ki nam bole ho, itarare gosá diye. Mog bagire aniyóre beggún dolot hín gosá di felle, Dil Muhammode diye. Ó 525 cán cúnar fating hái feli bolla. Aijja aiyóre Bangladecor moze beggún sulai salai aiyóre Rohingya unore de asé rasta rasta gorí, beggúnore de asé doriyar moze mari feli, baade aijja de asé Dil Muhammod de asé hero boni giyói goi, Rohingya koumor binti murubbi boni giyói goi. Ite honodin faida goribo? Ite Allare sine, Dil Muhammod ke dibe Allare sine. Ó mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, ARSA zagat ARSA táok, ARSA-r mamala ere nuainno onora. Itarare de saman diye, 400 diye, na táke ngai, ngamol zedún asé, fura Mondu kobza goríbolla aró muka diye, onora hoibar pelin lai aiyóre maijje de. Ontu murubbi bei di fara de de. Lasor moze itara de asé ki nam bole ho, bagi loi goiyóre, bagire gosá diyóre, ki nam bole utara saman óite, ba de asé ki nam bole ho, beggún loiyóre ere diya moza aiyóre Bangladecor kule de aiccé. Zar zar boitta te te saman in de asé uti goi, uti, utar dol loiyóre ite ikká giyói goi, itar dol loiyóre ite ikká giyói goi, kissú bisiyóre Malaysia giyói goi, kissú endilla gorer. To in no bái Rohingya koumor ham goródde. In ne Rohingya koumor ham. Ó Dil Muhammod. Há? Kukulen tara nizam mari kela roiye hotá in kiya no hor koumor miyonti onora. Cupcap gorí kela boriyo dor lage de ne? Dil Muhammode foicá diyóre tuáñrare ziyolot golai dibo de, iyanore dor lage de bálla. Ó cuni cuni murubbi ókkol, bonne de murubbi ókkol, hakikotot faiye ne? Kiyólla azad, azad no goré de, kiyólla loi no file de yián hoó. Yián itare dóro sai, Dil Muhammodore dóro sai. Dil Muhammode na dahati gorá báiye bái, Mondu, Mondur moze foicá ola maincór. Na táke ngañre Dil Muhammode na, idú fuain mari fela báiye de, kiyólla? Ho, zindigir moze fonná no foré de fuain, tirin nai de fuain hodún di faraiyóre. Ki nam bole asté gorí utarare telifon, telifon gorí diye bagir fati aiyóre giriyóre, na táke ngañr dolottún beggún loi felle. Mallum beggún loi felle. Iín loiyóre tará de Mondure iriyóre de aiccé. Felain gorí utarare gosá di de no niki? Zendilla Bormaye 14 wan cóorore, 13 wan cóorore zendilla gorí gosá diye, e Dil Muhammod diye héndilla gorí ore Mog bagire gosá diyóre ekule de aiccé de. Las hotá óiye de eddur. Aijja héndilla maincé ar bad de asé Rohingya murubbi boniyóre Rohingya koumore hólo dibo de, cuni cuni murubbi ókkol ziín boinno, onorare hoóidde bái, onora fol kella óiyo bái. Hé? Yián na ittefaki gorí hoóidde no, ite manúic wallahil azim in no buri tare biri talak de hoito, furan matár loi hoito, onora no buri hoi, dattori nusot asé de no ne Bangladecot, dattori nusot zamai asé de no ne? Naki nai? ki nam buli hoó, Kukulen asé de no né, Mastor Ayub asé de no né, Nobison asé de no né, fusár gorí soó. Añí hoóidde hotá iín, ki añí misá hotá no hoóir. Iín attí zar report loiyóre hotá iín hoóidde, murubbi bála hotá hoói baade hoóidde añí. Buijjó né? Ehón tuáñra hoódde Arkanot zaiba, Dil Muhammod. Ó Dil Muhammod, Satkaniya farar Dil Muhammod. Mani rak. Buzí faijjó né? Bormar miyónti uggúa zoora faiccí né? Zoora faiba no maribó age, foóila cúror mazé Bormaye toré maribó de. Tui yá mani rakís, tui keéngorí ar bar Arkanot gólibi? Ehón to Bormaye pelin loi no marer, beggún bembin loi marer de, tui ziyót asé yían moi feli dibó, asté gorí tor matár uottí. Kiyólla engoror ó bái? Zetará hók loi faribó, ítararé milaiyóre cúndor goríyore foóñsai de na. Fat fat kéla gorí felor. Ende ubára faile ziyólot gólai dor. Amir sáboror góre ki nam buli hoó, ítarattú, ki nam buli hoó, dabai goittí giyé de manúic uggúare ziyólot gólai dor. Fas fus kél loi. Aijja 1980 duloti ki nam buli hoó, Bangladecór mazé zaga keriya gorí Rohingya kume hátiyar no dóre niki? Dattor nize hodún manúic maijjé? Mastor Nurul Salame hodún maijjé? Ítara Rohingya no niki? Tarár lagla fas fus kél no? Tarare kiyólla no dóre, tarare kiyólla hora no mare? To iín hono Bangladece dóijje de no, to onora Bangladecor sorkarore hoiyóre dóra báiyo de. Endilla no ni? To iín Rohingya kumor na ettefak no ni bái? Hoduggún mujahid ókkol mari félaiyó, 94-or mazé Mondur doine asé, Jahadi Yunus asé, ki nam buli, hodún boro boro mujahid ókkolore mara failo Dattor Yunuse. Ó naki no? Añára de Hasin Hawalore mara failo, Rasidom Mondu, Busidong ín beggún kobza goijjíl de uggúa héndilla bahadur mujahid, íbareyó mari félaila, cóhid gora faila. Añárar de Bijaforore cóhid gora faila. Akéri mazé asé Abu Ammarore ziyólot gólai diyó. To Abu Ammarore ziyólot gólai di baade Abu Ammar to ziyólot asé, hono ocubida nai. Abu Ammaror biruddé hotá onora buzáiyo dir, ulla hotá buzáiyo dir Bangla sorkarore. To mohor Bangla sorkare ehón ottá ito ekkuwa de Rohingya guzori uttí de héçe, ki nam buli hoó, duniyatiya guzori uttí de, entu Abu Ammar sóiyi ne, hóraf ne, ítara buzí faijjé to, honnúa hóraf, honnúa dalaliya, beggún buzí faijjé to Bangla sorkare. Kiyólla bái, kummunore endilla gorór bái, endilla kiyólla gorór bái? Hom se hom de asé ekkán Rohingya kumore zunisaid goijjé de yíanor bodola uda loiyóre, hom se hom ekkán se zun loiyóre, ar tubi loiyóre góli faro no soó na bái. Zindigi bór Bormar gulam bointe bointe yar bar itarar gulam banaibálla onora kucíc goródde. Endilla óile keén óibo de Rohingya kumor hálot? Ó hás gorí Dil Muhammod, tottú zeto foicá bicí ói giyói, harami foicá, utarar cúna 525 cán cúnar fan niainnot, 400 mal niainnot, tottú de honó foicár homi no. To foicá iín loiyóre tui ar hodún gom gom maincóre de foicá dahái dahái, dhoóñr di di, gormentor dhoóñr di di, gormentor gari loi ikká ikká fakkór, iínor dhoóñr di diyóre, dónki di diyóre, tui de asé beggúnoré de asé aró toddil banai felodde, iín Rohingya kumor borbadi noó niki? Rohingya kumolla luksan ódde noó niki Dil Muhammod? Tor mani loi, tui hono hálotor mazé, tuáñra zedún de asé DG fail loiyóre zedúne munafiki goijjó, tuáñra, onora ar Arkanor mazé góloni nai. Arkanot góille tuáñrar moot. Yián keliyar mafi logói. Iín report loi hoóidde Dil Muhammod, tui din cúru loi akéri loi añár hotá iín beggún buzí faróra. Tuáñrar moot. Ehón Bormaye ar pelin loi no marer, zedún marer, zedún bembin loi marer de, dohór no? Beggún dohór no? To étolla hoóidde, endilla no goijjó. Buijjó né? Onora tái tái Bormar dalal kualaiba, tái tái Mokor dalal kualaiba, tái tái Banglar dalal kualaiba, tái tái Rangabattir dalal kualaiba, tái tái ki nam buli, Ror dalal kualaiba, iín ne bái Rohingya kumor hók lodde bái. Ei mozulum kum no ni bái, Allar lanot no foribó né, mozulum kum loiyóre engori kéla ódde. Onora hoto boro mouka uggúa diyé. E Rohingya besara 30 bosór óiye Miyan Laingor fúañti ham gorédde armir mazé. Alhamdulillah, foicá zurai félle, foicá asé mohor ítarattú. Aijja Miyan Lainge tuáñrar hók tuáñra loibolla buli aijja homma eto boro fil banai diyé de. Toi dattor inot zaiyóre saiyé de no ni aijja homma ze. Eé? Ho házar manúic fúañti tirim di faribó, Rohingyar fuain. Aiyé de der ítarattú tirim. Uggúa hotá ari, tarár ham tará de honó boi no táke. Tará de de bembini loiyóre ham cúru goijjé, dohótto iín beggún. Kiyólla munafiki gorí Mondu ani di félaiyó de? Tuáñrare de Mondu gosái di félibolla, edún dhoulot di baade tuáñra aró ulla Rohingyare ki nam buli dhahañti goríyore, eé, Rohingyar fara ún hótom gorí baade utaráre gosái diyóre tuáñra niyoli de aiccó de. Iín zulum noó niki Rohingya kumor uore? Tui ar bar dece eçé táki, ki nam buli hoó, azazi decót táki, yiántu ar bar kélaiyóre, oçé zaiyóre, kumore hók loi di faribí hoódde yián bout dure to, Dil Muhammod. Endilla no gorit, buzí faijjón né? Elóm aró kissú forgói, kissú jomatot zaiyóre, kissú Allar zikir tikir gola goi. Borbad giyé goi tuáñra, direct borbad giyé, kiyólla harami foicá beggún, nicá biyar foicá tuáñra, zindigi zar goi de tuáñra dalali goitte goitte. Tuáñra faijja ókkole hoi aiyér no ni, Satkani ar maincé hoi aiyér no ni, añára fúnir no ni, guruf or mazé tuáñra hottúra dalal diyan. Ziyóla háittot hoddé no ni, Sammar maiyafua ókkole ki ki goijjot hoddé iín, beggún fúnir no ni, Dil Muhammod. Toi bái só, buzí faijjot buli acá gorir, yián hotá yián hámaha Dil Muhammodor hanor mazé za foribó, ar noóile yián zuab diyóre ai. Kiyólla koumoré borbad di felló de. E Nobi San, kiyólla uçá nizam mari bori de tui? Nobi San, tui kiyólla nizam mari bori de? Iín koumoré zanai kiyólla no dor de, Kukulen zanai kiyólla no dor de? Añí duzonoré ketab gorí de, Nobi Sanoré ar de Kukulenoré duzonoré ketab gorí de. Iín zanai kiyólla no dor de mamala koumoré? Etto boro fursa fai, edún saman fai, edún pelding fai, edún jaház fai, edún saman fai. Tuáñra dese, ulla dese, bagiré gosái diyóre ikká dáiccó de Rohingyaré daháti gorí. Tuáñra daháite tóile, tuáñra arbar kemor mazé aiyóre Rohingya koumor neta kuwalot de, Rohingya koumoré cuni cuni loiyóre duniyar mintú guzorót de, aiya corom asé né?